Kaya ba? Kaya ba? Ano na gani sila? Ewan, may ako na itong bakit. Kaya ini, pinalayas nila ako. Walang ako. Ano niya siya? Ano na? Ano ba? Radio. Oo. Pag-complain niya sa agom niya, napulis pa niya, nakaluwas niya. Binayadan yung mga daga. Oo, binayadan. Wala na, pirang aldaw sa balo niya. Kasi sindang balo, sa primero, wala ko namang prito na bagang maray. Yung pinalayas ko sa kanya. Mga prito na maray. Kaya ang balo. Kasi huli niya, ang prito niya. Kung yaon na sa inda, so ano, cameraman. Duman dyan, nasa dyan. Bago pa. Kulungan niya, ano pa. Ayan, may padlock. Ate, ano, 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 Sa laog ang ilo, sa luwas dai. Sa aga, maarado. Kayamanan niya, patay puso, nakawalan niya kung anong buhay niya. Sa kulong. Tapos, Hindi pa nakalaya. Nakalaya. Tapos parang nag-iwan ng kwarta. Di ba ang lakas ng kwarta, dumasama kung ano. Samantala, di ba sabi ng kwarta, dumasama. Open sa po. Rain, sakay ka nagpa-plaza. Ha? Nagpa-plaza. Oo. Ayun. Ganyan? Oo. Ano ka na? Para holiday. Mabait daw kami ni Ray. Plano naman ito. Possible nga, eh, supugon, magpadungan sa mga gamit ko, kuwan. Paano ka na? Wala nga ito, huli-huli ako ng tulong. Ang bahay, nasupog na siya sa bahay. Tulog na itong bahay. Marami na sa Parang iba-iba si Kuya. Kahit ang banggi, ano oras na nakauwi si Kuya? Oh. Sorry. Diyo, puta nga lugar ito. Tapagan din. Tama, tama. Pero, balutan nila yung traditional, ano, minapa naman ako ito. Ito. May yelo nga. Hello, Beth. Sila hayop na yung pinakadako. Ano yung cake? Uy, pero pinakasarap na sa pinakagawa. Bago naman siya nakalaban. Ay! Ano na yung Ay, puta, ay, sobra na ako. Gusto ka, Bel? Wala lang. Wala pa, Bel, Bel. Ay, tapos ayun. Oo, sige, sige. Ay! This one. Ay, yung iniisip ko. Pero, Kaya ang tukal nila, dapat naman sila Matapos na niya. Oo, tapos. Pero sa ano, four. Pwede. Sa duwa na yan. Check down na sa duwa. Ha? Siyete sa imo, nuebe sa iya. Kuya Jim, 50, 25 ba? Oo, 25 na sa iyo. Discount mo sa Kuya mo. Yeah.